Биһиэхэ республикабытыгар республика саха тылын учууталларын, саха тылын, литературатын, культуратын учууталларын иккис сийиэһэ түмүктэннэ. Үс күнү быһа мунньахтаатылар. Ол сийиэскэ көрүллүбүт икки сүрүн боппуруос. Биирдэстэрэ саха тылын, литературатын үөрэтэр чаас бүтүн Арассыыйа сокуонунан, стандартынан сарбыллан, мөлтөөн эрэр кэмигэр бу биһиги чааспытын хайдах туруулаһабыт, оскуолаҕа хайдах үөрэтэбит диэн ити биир сүрүн боппуруос. Онтон иккиһинэн турда дьэ бу федеральнай стандарт бу саха тылын чааһыгар оччо үчүгэйэ суох, көҕө суох кэмигэр бу биһиги бэйэбит тугу гынабыт? Хайдах гынаммыт сахабыт тылын, литературатын, саха төрүт үгэстэрин илдьэ хаалабыт, оҕолорбутугар хайдах иҥэрэбит диэн Ити икки кыһалҕа тула үс күнү быһа мунньах буолла. Онно биир саамай кылаан сорук быһыытынан бу сахалыы эйгэни үөскэтии, саха ис дьиҥин тута сылдьар оҕолору бааргыныы үөрэтии. Онно саамай сүрүн кылаан сорук эйиэхэ, олоҥхоһуттарга, оһуохайдьыттарга, уустарга бу саха төрүт үгэһин илдьэ сылдьар дьоҥҥо эйиэхэ сөптөрүнүү. Сүрүн эйгэни оҥорооччу эһиги. Биһиги олоҥхоһуттарбыт, биһиги оһуохайдьыттарбыт, биһиги уустарбыт, биһиги төрүт үгэспитин илдьэ сылдьар дьоммут эһиэхэ сүрүн сорук эһиэхэ тиксэрдэ. Ону өйдөөн, ону ылынан Саха Республикатын Ил Дарханан өссө сайын дьаһал таһааран турар. Бу бастакытынан олоҥхоҕо төрүт үгэстэрбитигэр улахан болҕомтону уурарга диэн. Ол туһугар бу республикаҕа киһилии үлэлии-хамсыы сылдьар олоҥхо дьиэлэрин барыларын түмүтэрэн, биир тиһик оҥорон баран, кинилэри республика салалта былаас өттүттэн үбүнэн-харчынан көмөлөһөн, кинилэр атахтарыгар туралларыгар, үлэлииллэригэр көмө буолуохха диэн ол тахсыбыта. Иккиһинэн буоллар, Ил Дархан бу биһиги олоҥхоһуттарбытыгар, оһуохайдьыттарбытыгар уонна уустарбытыгар кинилэргэ өйөбүл буоллун диэн уонна бу дьарыгынан дьарыктанар дьон ахсаана элбээн истин диэн, дьон кинилэргэ тардыстын диэн уонна бу дьон бэйэлэрэ хас эмэ уонунан сылы быһа бу биһиги төрүт үгэстэрбит үтүөх-батаах сылдьыбыт да кэмнэригэр илиилэрин араарбакка, санааларын түһэрбэккэ олоҥхонон, оһуохайынан бу саха төрүт үгэстэринэн утумнаахтык дьарыктаммыттарыгар махтанан туран, сэттэ олоҥхоһукка, олоҥхо тойугун толорооччуга, сэттэ оһуохайдьыкка, оһуохай тылын таһарааччыга уонна сэттэ тимир уугар, тимир уугар бэйэтин ый-ай отуттуу тыһыынчалаах истипиэндийэтин анаата. Ону дьэҥэһэ правительство дьиэтигэр ол дьоннору барыларын ыҥыран туттартаата. Итини таһынан Мандар Ууһук бэйэ бука бары билэҕит. Киниэхэ бу саха төрүт үгэһин саамай тута сылдьар киһи быһыытынан ытыгылаан туран, уустартан кини истиэкэ киирбитэ. Онно бу стипендияны ыйга отуттуу тыһыынчалаах стипендияны үйэтин тухары ыларын курдук гына дьаһал таһаарда. Өйдөбүлү. Бу олоҥхо декадатыгар дьиэтигэр былырыын сылдьыбыттар эһиги билэҕит, онно мин эппитим, бу культура министрэ Куприянов Юрий Степанович Олоҥхо дьиэлэрин туһунан балаһыанньатын оҥорон чугаһаппыт үһү диэбитин өйдүүгүт буоллаҕыттар. Онтукатын дьэ оҥорон бүтэрэн от ыйыгар глава иннигэр баһылык иннигэр ууран биэрэн дьаһал таҕыста. Аны бу стипендиялэри олохтуур туһунан онно эмиэ этиллибитэ. Ил Дархан эҕэрдэ тылыгар онно эппитэ. Ол тылларын барытын толордо. Бүгүн эһигини бука барыгытын ити дьаһаллар олоххо киирбиттэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна биһиги атын тугунан оттон хоруйдаһыахпытый? Үлэбитинэн, хамнаспытынан бэйэбит дьоҕурбутунан, талааммытынан буоллаҕа. Онно буолбат Онон бу бэйэбит Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка ити дьаһалтарыгар махтаныаххайыҥ уонна саха төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьыахпыт, төһө күүспүт кыайарынан тиийэринэн кэлэр көлүөнэҕэ итини кэс тыл оҥорон тириэрдэн иһиэхпит диэммит киниэхэ бэйэбит баҕа санаабытын тириэрдиэхэйин. Айсен Сергеевич махтал буоллун! Кыһанна улаханнык диэн уонна өссө биирин бүгүн бу Сергей Баһылайабыс кэлэн олорор правительство холбуйар председателэ кинилэр туруорсууларынан уонна Олоҥхо кэмитиэтин нөҥүө туруорсуутунан бу саманнык саҕалааһыннары Олоҥхо оһуохай онтон да турбут тыл эйгэтин харыстыырга туһуламмыт үлэлэри саҕалааһыннарга көмө буолбут диэн республика бюджетыгар 100 мөлүйүөннээх харчы көрүллэрин туһунан Ил Дархан быһаччы дьаһал оҥорон, онтукатын бүгүн Ил Түмэн кэмитиэтигэр бигэргэннэ, 30 чыһылаҕа сокуон быһыытынан ылыллыахтаах. 30 чыһылаҕа. Ол ылылыннаҕына бу төрүт тылы, төрөөбүт тылы, тыл эйгэтин үөскэтиигэ ханнык баҕарар дьарык утумнаах уонна дьон сэргэ болҕомтотун тардар кыахтаах буоллаҕына, кини бу манна кэлэн халалтартан бу маннык мин бырайыагын үлэтиһин сөбүн онно көмөлөһүн диэтэҕинэ көмөлөһөр кыах улам күүһүрүөҕэ. Ити 100 мөлүйүөннэн өссө тохтоо диэҕин тоҕо диэтэргин тылга кыһалҕа үөскээбитин билэр айманар дьон ахсаана элбэх. Кинилэр онтон араас суолу тобулаһатыллар. Ол тобулбуттарга, сатаан тобулбуттарга олорго көмө хайаан да баар буолуохтаах. Бука барыгытын Олоҥхо, Сахабыт сиригэр Олоҥхо декадата аһыллыбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саха тыла, саха төрүт үгэһэ саамай сүппэт албаһа биһиги олоҥхобут. Онно сытар, ону биһиги ону тутуһабыт. Бүгүн ити туох буолбут буолуохтаах, Ньургун Боотур олоҥхотун хаттаан баһаарыыллар. Тыһыынчаттан тахса экземплярынан таҕыста, подарок курдук. Соторутааҕыта били Сардаана Ойуунускайалаах саҕана соторутааҕыта буолан иһин арааппыт үһү. Эмиэ тарта аһыйбыта. Ол тарҕанан оттон бүттэҕэ билигин хаттаан таҕыста. Уонна ити аан дойду эпическай айымньылара диэн били туох эмиэ салҕанан бара турар. Пиволар кэлэн таҕыста. Бу Нина Андриановна Борисова кэлэн олорор биир тылбаасчыт. Удьяров кэнниттэн нууччалыттан сахалыы тылбаастаата. Вот. Ити да салҕанан бара турар. Мин онно сылдьыахтаах этим да туох Москваттан экономика министрэ кэлээттэр Михаил Решетников диэн онно Ил Дархаҥҥа мунньах буолла. 4 чааска биирдэ бүттэ. Ол бүтээтин кытта бу Сергей Васильевичтыын кыл тыыммытынан хатан онно баттаха кэллибит. Презентацияҕа кэлин сылдьыбатым, онно сылдьар буоланнаах этим даҕаны. Чэ, итинник, бука барыгытын өссө төгүл Олоҥхо декадата аһыллыбытынан, саҕаламмытынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Санаабытын төһөнөн туох барыта баҕа санаа күүһүттэн тутулуктаах. Үлэ-хамсаа иһин мин онно эһиэхэ бука барыгытыгар улахан ситиһиилэри баҕарабын.